إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hadirin sidang Jumat yang saya muliakan, Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'anul Karim kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pedoman untuk manusia mengenal Allah Subhanahu wa taala, sebagai penyambung antara manusia dengan Sang Khalik Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dalam banyak ayat menyebutkan tentang keutamaan Al-Qur'anul Karim. Termasuk di dalam surat Al-Baqarah ayat 1 dan 2 Allah Subhanahu wa taala menyebutkannya. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alif Lam Mim. Dzalikal kitab. Ini adalah Alkitab, ini adalah Al-Quran. La raiba fi, tidak ada keraguan-raguan di dalamnya. Semua kabar-kabarnya benar, semua hukum-hukumnya di dalamnya ada keadilan, tidak ada kezaliman buat siapapun. La raiba fi, tidak ada keraguan, tidak ada syak di dalamnya. Sehingga Al-Quranul Karim sebagai mukjizat yang paling besar yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam muqaddimah ayat yang tersambung di dalamnya al-ahruf al-muqatta'ah alif lam mim ta sin mim yasin, maka setelahnya hampir semuanya Allah Subhanahu wa taala membahas tentang Al-Qur'anul Karim. Seakan-akan Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada orang-orang Arab yang pada saat itu mereka berbangga dengan tinggi bahasa mereka, berbangga dengan kefasihan mereka. Allah katakan Alif Lam Mim, Al-Qur'an yang Allah turunkan, huruf-hurufnya adalah huruf-huruf yang senantiasa kalian bertutur kata dengannya dalam keseharian kalian, yang kalian bangga dengan kefasihannya. Dzalikal kitab, inilah Al-Quran yang kemudian kalian terbelalak ketika mendengarnya. Kalian terkaget-kaget ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membacakan kepada kalian, karena kejujuran dan kepandaian yang kalian miliki pasti mengatakan bahwasanya apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam Al-Qur'an itu tidak mampu merangkainya dan menyusunnya kecuali Rabbul Alamin. Hudan lil muttaqin. Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam kelanjutan ayat tersebut bahwasanya Al-Qur'an
yang Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan itu petunjuk buat mereka yang ingin bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mereka berbekal dengan ketakwaan menuju Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga apabila seseorang ingin bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka hendaklah dia membaca Al-Quran, hendaklah dia mentadabburi Al-Quran, hendaklah dia mendengarkan majlis-majlis ilmu yang dibahas di dalamnya tafsir Al-Quran, dan kemudian mengamalkan apa yang ia dengar, apa yang ia pahami, sehingga dengannya seseorang akan mendapatkan ketakwaan sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Muhammad Al-Amin Asy-Syinkiti rahimahullah, beliau yang dikenal dengan tafsirnya, beliau mengatakan keunikan dalam Hudal lil Muttaqin, Allah Subhanahu wa ta'ala letakkan ayat tersebut setelah firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang termaktub dalam surat yang sebelumnya, yang senantiasa kita baca dalam salat kita. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, berikanlah kami petunjuk. Ya Allah, berikanlah kami hidayah menuju jalan-Mu yang lurus. Setelahnya, dalam surat yang setelahnya, surat Al-Baqarah, di ayat yang kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala katakan, "Dzalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin." Seakan-akan Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan, wahai orang-orang yang beriman, yang senantiasa kalian minta dalam salat-salat kalian supaya kalian mendapatkan hidayah, maka hidayah tersebut tercantum dan terdapat di dalam Al-Qur'anul Karim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a bihudahu ila yaumil qiyamah. Hadirin sidang Jumat yang saya muliakan, dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan keutamaan orang-orang yang berpegang teguh dengan Al-Qur'anul Karim. Tentu apabila berpegang teguh dengan Al-Qur'anul Karim, mau tidak mau dia harus berpegang teguh dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Al-Qur'anul Karim tidak mungkin diamalkan kecuali dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Al-Quran dan sunnah Nabi tidak mungkin untuk mengamalkan dengan pengamalan sesuai dengan apa yang telah diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kecuali pengamalannya sesuai dengan apa yang telah dipahami oleh para sahabat ridwanullahi alaihim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Abshiru fa inna hadzal Qur'ana tarafuhu biyadillah wa tarafuhu biaidikum." Bergembiralah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan kabar gembira kepada orang-orang yang beriman terhadap Al-Qur'anul Karim, dan mereka berusaha untuk mengamalkan apa yang terkandung di dalam Al-Qur'anul Karim. Yang halal dihalalkan, yang haram diharamkan, perintah dilaksanakan, larangan dijauhi. Maka orang-orang yang demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berikan kabar gembira, absyiru, bergembiralah. Fa inna hadzal Qur'an, sesungguhnya Al-Qur'an yang Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan, tarafuhu biyadillah, ujungnya ada di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala, wa tarafuhu biaidikum, dan ujung yang lain berada di tangan-tangan kita. Fatamassaku bihi, maka kalian berpegang teguhlah dengan Al-Qur'anul Karim. Amalkanlah Al-Qur'anul Karim, bacalah Al-Qur'anul Karim. Bukan Al-Quran penghias di rumah kita, bukan. Akan tapi harus dibuka, dibaca, dipelajari, diamalkan. Kabar-kabar yang di dalamnya dibenarkan, dan perintah-perintah di dalamnya kita laksanakan. Larangan-larangan di dalamnya kita jauhi. Dengannya seseorang bertamassuk, berpegang teguh dengan Al-Quran. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan,
fa innakum lan tahlaku wa lan tadhillu ba'dahu abada. Sesungguhnya kalian tidak akan binasa, tidak akan kesusahan, dan tidak akan tersesat apabila kalian berpegang teguh dengan Al-Quranul Karim. Persis seperti apa yang telah Allah Subhanahu wa ta'ala katakan dalam surat Thaha ayat 122. Karena pada hakikatnya Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam semuanya wahyu dari Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga tidak mungkin di dalamnya ada kontradiksi. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Siapa yang mengikuti petunjukku, kata Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia tidak akan tersesat, tidak akan tersesat di dunia. Tersesat di dunia artinya apa? Ketika seorang memiliki amalan yang dengannya beramal, berharap dengan amalan yang ia bina dan bangun supaya selamat di dunia dan di akhirat, akan tetapi tersesat. Ia tidak sampai kepada tujuannya, sehingga amalan-amalan yang ia berharap dengannya selamat di dunia, ketika mati ia mendapatkan kesusahan. Ia beramal dengan amal yang sangat banyak, di akhirat ia hanya mendapatkan amilatun nasibah, orang-orang yang beramal kemudian di timbangan Allah Subhanahu wa ta'ala seperti debu yang berterbangan, tidak akan menyelamatkan dia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala yashqa, dan orang yang mengamalkan Al-Quran, mengamalkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak akan mendapatkan kesusahan, tidak akan mendapatkan kepayahan. Di hari manusia dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di padang mahsyar, di hari yang tidak ada keselamatan kecuali orang-orang yang datang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan hati yang penuh dengan keikhlasan, yang penuh dengan keselamatan, tentu di dalamnya penuh ketakwaan ketika mengamalkan Al-Quranul Karim. Dan itu adalah jaminan dari Allah dan jaminan dari Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam bagi orang-orang yang mengamalkan Al-Quran. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mudahkan kita untuk mempelajari Al-Quran, untuk membaca Al-Quran dan mengamalkan apa yang terkandung dalam Al-Quranul Karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقيموا الصلاة.